Aduh. Wah. semeton, hujannya sangat, ya, luar biasa deras. Ya, seperti ini, teman-teman. Tapi tetap eksis, tetap semangat, teman-teman, walaupun gerimis. Bukan gerimis lagi, hujan. Mohon untuk bersabar dan tetap berada di channel. Walaupun hujan, teman-teman, tidak mengurangi suatu apa, semangat dari Dewata Traveling Channel untuk menghibur teman-teman. Ya, tetaplah standby bersama Dewata Traveling Channel. Sebentar lagi lanjutan dari Calonarang akan segera dimulai. Walaupun hujan seperti ini, teman-teman, Dewata Traveling Channel tetap untuk semangat menghibur teman-teman yang suka, apa, menikmati dari tarian hiburan dari Calonarang. Ini teman-teman dari channel lain, ya, juga tidak mau kalah semangatnya, eksis, walaupun hujan menyiramnya, tetap menggunakan payung sebagai pengaman kamera, teman-teman. Napi lah, Pak, channel napi? Yang Dewata Traveling Channel. Dewata Traveling Channel. Perjalanan. Ampun samian. Kan belus mulai. Kayuh mana jelek ni. Aduh. Bapak password. Wah, bangsat tuh. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Oh, gambaran becing-becing, sah. Abdi, angkat ya, mungkin sound system nih. Bagi mic yang nih. Cik, cik, cik. Cik! Nih. Ada luar biasa, tepuk tangan aja nih penabuh titiang. Nih. Suksmanyané manah titiang aturang ngayah lédang pada ring semeton titiang sareng sami pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Wah! Oh, becing-becing yang lagi berempet. Tapi luar biasa, nami titiang aturang ngayah niki majeng ring semeton titiang sareng sami wénten ring Pura, ring Pura Désa Puseh Beng niki nggih. Patut nggih, Sawati. Luar biasa, nami aturang ngayah piastun rai gelem-gelem kéné, yang penting yang semangat aturang ngayah niki majeng bisa menghibur para semeton titiang sareng sami. Tepuk tangannya dulu dong. Nih, tapi niki majeng ini majeng ring semeton titiang sareng sami niki nggih jaga kondisi, apalagi makin cuaca bin hujan, bin ndang, bin dingin, bin panas. Nih, tapi satu minggu tiang pun nyelam niki, apalagi mungkin tiang pun nyelam tapi terkejut, tapi luar biasa semangat titiang aturang ngayah niki. Majeng ring wénten niki ring Pura Dalem madamuh Ida Mada Sueca, majeng ring para semeton titiang sané wénten mangkin-mangkin ring banyak mriki, mangda ngamolihang kerahajengan, keselamatan lan murah rezeki nggih, patut nyanyi nggih. Aduh, luar biasa, dari rai juga tiang aturang ngayah niki. Nggih, nampak-nampak dengan api dan jelema. Nggih, nampak-nampak juga dengan api, nampak-nampak. Nah, kéngkén ini becik-becik ini ya. Semangat ya, adik-adik tuh kayak majeng ring semeton titiang niki. Aduh, luar biasa. Memperkenalkan diri dumun, apa pesengan titiang Gék Irah Jubaidah. Nggih, tapi Gék Irah Jubaidah. Nggih, nak lah Jubaidah tuh ngelah arti Jubaidah, jurusan baci berfaedah. Tapi luar biasa niki majeng ring semeton titiang sareng sami niki. Aduh, cantik-cantik sami ibu-ibu, embok-embok hari ini beli bagus-bagus. Nih, aturang ngayah. Piastun niki uyak ujan, yang penting mangda mamagi antar ayah-ayahnyané majeng ring semeton titiang niki. Tuh luar biasa, tapi niki. Nggih, dados nampak-nampak, nggih, nampak-nampak niki anak jelema sing kéngkén. Nggih, nampak-nampak, nggih, nampak-nampak. Aduh. Siap! Nyén, nyén ngelah panak nenek nih. Mama Ejo. Mama Ejo. Bapak eh? Ajak nih mai. Cerita. Kelas kuda. Kelas 1 SMA, SMP kita juga sudah kurang. Wah, dia berwada gitu nih. Sekarang kelas kuda, Gus. Kelas 6. Hah? Engkén, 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 engkén. Mau ini, mau. Aja ini, tapi luar biasa alit-alit ini. Aduh, udah tadi rasa lagi. Tumben yang aturan ayah ini. Ada titiang mangkin, nah, pamekas ini titiang ada sisia niki. Nah, ini mangkin, udah kan nih. Nah. Pamekas ini titiang ada sisia niki, wénten mangkin titiang ring sentra Kesiman mangkin, nah, ngiring mangkin titiang Ida sesuunan titiang sané mapesengan Rengek juga. Nah. Sekadi nika ini sisian paling sayang di Jebing Ngalih. Hah? Jaka dirasa mangkin, oh, iya, titiang harus mengayah mangkin, jadi tidak, orang yang ini, orang itu harus bertemu jalan mangkin. Mangkin manten galah, mangkin titiang tangkilan dumun, sira unik ngeten baos mangkin napi né patutnya né mangkin titiang atur, ngeten. Ya. Aratu, aratu tiang sesuunan titiang. Durus-durus aratu medal mangkin, cinambatin titiang sisian aratu sampun siaga, mangkin durus-durus aratu. Berapa ikan ini? Ayo, durus-durus aratu, aratu, ya, siaga juga aratu. Ya ampun. Ayu, puji, puji. Silur miki malu, sing lingah lho. Daging mikné beneh. Mikné bangkau kasih mikné bangkau dini juga. Oh, boleh waro. Sih. Ah. Ampun, ampun. Banyak hidup mikné. Ampun, ampun, ampun. Oh. Banyak hidup mikné kan lupa. Oh, kenyang lupa. Loro. Ayo, titiang. Ayunaning pariyatna kalakana di sapa mijil sira ipun kaya. Jadi daerah makin Ratu. Don lén-lén ngiring di suku medal. Mémé. Pengadas yang lén-lén. Sing dadi lén-lén. Awas, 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 makin kena. Sudah, uning kan uning nggak selapat-selapat, Riki. Wantilan rami, rami, ikanan jagat rayu. Jak akéh saliwirnyané rami, sing kari jagat Riki. Yuan. Yén dadi rasa mangkin, Riki, yén ané muané, yén ané bani dicecek, nggih. Saling, nggih, manusa kabéh. Ané ké manusané akéh, ané ké kéto. Para watek kadi kanang liak, jin sétan, demit gaman, ayo, ayo, prokala, prokali, bobai, putih. Jadi jin sétan, gaman, ya, kamu tidak pernah, tak wénten, memangnya, tak sesuatu titiang. Mangkana duka pariwara. Angin tiga kata kalah. Watek kadi kanang déwata nawa sangune. Adi Ida Hyang Déwata Nawa Sangune. Rados dos angeton ri lampah sira ri. Oh, ya, mangkana ada antah mingking kalah batu. Ri lampah sira. Saling-saling. Nah, mangkin mriki ring jagat Kesiman. Ora watek kadikanang bretian. Nyembah dening ri satu tuan. Nggih, dados pundi titiang napi sané mawi niki, Ratu, sesuunan titiang. Awang. Napi sané mawi niki? Mapan sira mireget tugas, sira yang yang. Nggih, sané mawi wénten panduran mangkin. Mapan ri lampah iwulun, anu ngruwun kadang sira kandung ayu. Bebrayan ingsun, angemit batini kanang sira kandung ayu. Nika sané mawi Ratu mangkin sesuunan titiang ngemit niki ring setra kandung ayu. Yén bani. Sira né bani. Lah, ini rencang bani kene sepedal ini. Yén sebatek manusa, sebatek gamang wong samar kan wénten bani. Mapan anu ané ngalik kadikanang jagat raya. Anu kang sinungguh kali sinareng kalan jagat. Kali yatu mangaran kala. Kala yatu mangaran rinangsuk dening watek kadikanang manusa. Macelep di awak manusa. Macelep kala di awak manusa. Tuh, awin. I manusa kaliput, i manusa mupari polah kala parilaksana. Guru pengawin gas ngemit setro. Nika né mawi Ratu sesuunan titiang ngemit niki. Walu menget sira ibu kayu. Tapi nika, nika, tapi nika Ratu. Risadinaning mangke. Wah, sira ibu beprayu nglaraken asih laksana. Jago aku kaki di kanan lah. Adi di Jawa Tengah ada. Oh, sekian. Ampun. Pasang wayah. Ampun. Hari-hari. Amin, kaki di kanan, serana asuci laksana. Man, serana. Ah. Enak ini. Ayo. Waduh. Anggé-anggé titiang, Ratu. Anggé titiang wantah sain-sain Ratu sesuunan titiang. Alon-alon, Ratu, alon-alon, Ratu. Ini apa nih, nah? Coba, Pak. Napi niki? Softnes apa apa nih? Softex. Ke sisi apa ke sisi? Senang pasang. Aduh, aduh, aduh. Kadang itu pepatah orang. Napi nika? Iya. Yén sing bersih, kuwi raga kedas. Yén mangkin lagi bersih-bersih, kedas-kedas. Uli kecil, pada kebersihan, kan? Bahkan virus pun ngalih, ngalih, pun teka, ngalih, kan? Kami tidak ngerti, tapi Mengot, mengot, ilu, ibu, ilu, bayu. Mengot, ilu, ibu, ilu, bayu. Jangan langsung, tapi ingat kapan nih, kita ini, ya? Sepet mémé kami kantor. Ampun tuni maliang-liang mangkin ati sebet ngawin yén dados uning titiang Ratu. Anu angawin itu ané ngantu redayan si. Memang itu ibu terlimpani polah panjang. Polah manusa nika ngranaang Ratu nika susah tenan. Mapan ripari polah ilu manusa kabeh. Iku dening Nelali dening sang sahane aran rupa karo. Sak manusa. Sak manusa, kénten Ratu. Sak manusa, kéwidi. Sak manusa, mayatna. Ulian nika ngranang kénten Ratu. Ratu nimitaniang cemur dadi kanan sikil kan. Patut sayuwakti Ratu sesuunan titiang. Mangke anu apian sira ibu. Wiprayu angkemit dadi kanan sikil. Nika wénten Ratu yang sesuunan titiang ngemit niki ring setra Gandamayu. Kéwala. Napi nika Ratu? Yén kene bobat kene aku nakani. Nggih, Ratu. Yén kadi rasa aniki, Ratu, wénten las-las mangkin ring setra, manusa enggal jejak tepuk kénten. Kirados atur titiang isi lupa, nak dulu atur wah istri, kata panjegek, niki. Ini utir lupa, dulu, kalau makan jadi anak istri, jegek, ngoleh. Pang sida istri wahyu sira. Patut saya ada lagi susunan titiang. Lagi dulu-dulu kita, ya ampun, saja lagi kita. Terjadi bahwa kalau nggak seni, bahwa kuat, kan? Aja ya. Dua. Tuh, cek kadi rasa mangkin. Ida sesuunan titiang mangkin nguti rupa sakadi pelemah mangkin jadi anak istri. Yén kadi rasa mangkin yén dados uning titiang mangkin God yang penasaran dan kéngkén asal rupa niki penting sekot cegek apa sing niki rupa ngira. Aja. Aratu, aratu ya, istri titiang, Ratu Dwagung. Nah. Ratu Dwagung. Hai, jangan pakai petani di tani jalan ini di rumah ini tani jangan berdoa sebenarnya bila mana petani lu ini ya. Jangan pakai berdoa ini jangan fokus ini di rumah bagaimana petani itu. Pas jangan boleh jangan ini di rumah jangan di rumah tawangnya. Jangan perangkat tuyun tuanya itu jangan ini di rumah fokus jangan ini di rumah doa dari petong gelang itu. Nih, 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 nih. Alon-alon, alon-alon, Ratu Dwagung, alon-alon, yang ngeraos, yang ngerepet, cangkem Ratu Dwagung. Apa alon-alon, bunyi apa alon-alon, bisa cangkem yang sini apa aja dia? Nih, Ratu. Apa yang di rumah nih, kau? Sebenarnya ada jegég, cangkem ini lagi. Ui, anak jegég, mangkin. Oh, mangkin nak gebras, nak gebras, bayu mangkin Ratu Dwagung, yang mula sekas, tadi, pang, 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 tolih, majang ring semeton, amongké jegég, nih. Oh. Ayo, coba tolih jegég, yang baru campur, baru cang 12, harus tepuk tangan, dulu ke Tepuk tangan dong. Udah langsung kita juga sudah sampai. Ini Ratu Dwagung istrinya anak kemedal lagi terus, terus Ratu Dwagung. Hara kelempang. Nah, pangkité, pangkité, Ratu Dwagung. Ya, gebra, ya, gebra, lagu aturan aja, nanti lagi. Ini aja, aja pongkes kan batang. Jegég magelar, jegég Gusti Ayu Nika. Terus, terus, ada petang lagi, Ratu. Gusti Ayu jegég lagi. Wéh. Betawa cang nyuti rupa kalandung tolih naé langsing éndék di basang. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Mang tolih nah. Kéngkén. Duh kéngkén langsing betawa cang nyuti rupa landung tolih nah langsing aé éndék di basang. Dija ping aturan ayah di bank ke langsing sakti ini. Di bank ke langsing sakti dos énter cang matana. Ayo cang énter, énter ke sana. Nyeh, nyeh, nyeh. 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 Ada cang énter bisa. Nih, nih, kulitnya coba tuh, nih, nih, nih. Pokoknya asal judes-judes, nik-nik, ya. Nih, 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 nih. Apa ya, garang, kucing-kucing ini, ya? Hei, ya, ayo. Ayo, terus, terus, atur. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Boleh, nah, hujan-hujan, lagi ini, lagi ini hujan, kawan. Sing kéngkén, lagu lagi prajina, nak hujan uyak-uyak tamu, sing kéngkén. Sing kéngkén, uyak tamu. Sing kéngkén. Oh, kéngkén, maksud sing kéngkén. Nah, apa yang lanang? Kéngkén. Raga ke prajina uyak tamu, sedangkan penabuh, subuh siang peteno. Batis penabuh sing malu. Batis. Hai, ya, ayo. Ayo terus, terus, tapi bagus. Asik. Asik. Ada yang macam-macam das melendes je cang. Tuh, kéngkén, tuh, kéngkén, tuh, keles, tuh, keles, gitu, tuh, keles, tuh. Nih, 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 nih. Nih, belum sekat aja anak bajang. Misi sepon, nih orang aja misi sepon. Nenek orang aja misi sepon. Ada cek. Oke? Apa? Dulu isi sepon. Apa nama doanya? Apa? Nyonyo misi sepon. Sing jang sepon di sini. Oh, sing jang sepon, kata-kata. Dua kali tiga ini. Kayak itu bibir kan jalan ini bisa ikut break nih. Pasti menyambung aja dua nih, nah. Ada cek, ada cek, ada cek. Pokoknya ada cek, ada cek. Ini ratu. Tuh, macam-macam tuh. Tuh, macam-macam. Artis MCTV. Artis MCTV. Benar. Egen. Bang Sopo. Nih, Bang Jarwo. Woi. Iya, sama aja cocok kalau kata orang ayah. Masa kalau jalannya di sini, gitu lah. Iya, sama dulu menjadi semeton riki. Dagang, bro, ini bener-bener negak. Hah? Ane program presiden menegak itu. Ini apa nih? Ini presiden. Presiden. Hah? Hah? Si presiden itu paling presiden. Masih kayaknya nak kita apresiasi kurang nanya, doang. Ayo, sebentar kita sudah itu. Desa apa nih, Mas? Biasa, Mas, tahu ya, sudah cocok ini, nah. Di jam kerana, nah. Dia pertama di jam kerana, pertama di bank, di Gianyar, abang. Oh, di Gianyar. Ini dia dapat ide dari sama kita, sudah wénten ring bank. Om Swastiastu. Wah. Ini Bang Sopo beri tangkap dengan ngomong. Jangan ini ya. Jadi perkenalkan diri. Oh, perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Nama peteng lén, nama lemah lén. Kedua ngeladak. Sama ada penyinawan. Nama peteng ada nama peteng cewek Dani. Benar. Ayu Lili. Ayu Lili. Ayu Lili. Ya ada lemah. Ini ada lemah lén. Lén. Ya ada aneh. Agus Lolo. Wah. Maksudnya? Keng, kan yang udah nih, Keng. Kan ada petengnya Ayu Lili. Oh, iya, ada petengnya Ayu Lili. Iya, ada lemahnya. Agus Lolo. Agus Lolo. Coba waduh gitu, Neng. Jangan membuat hal-hal negatif, apalagi ada alit-alit di sini. Jangan membuat hal-hal negatif. Oh, benar. Apalagi zaman era globalisasi. Ini bagus, ada Bang Sopo ya, kami kupingnya di tengah. Oke. Ini Bang Sopo ini tukang jegit ya, gigi tulang ya. Ya. Awas kepet, ya, nah. Dija maan ngalih saé. Dija maan ngalih saé. Di gumi Bang, kan gumi sakti, tawangi. Apa yang nawang sakti? Dodolé nak punyan biu, gedé dhuwur paping. Tuh punyan gedang, gedé kayak jet krepel. Punyan saja. Apa? Wéh. Cek Prabanda ngoyo, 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 ngoyo. Ya ngoyo. Kan kayaknya gua mau bulu, Gus. Gua mau bulu. Gua mau bulu. Kan beli. Engké. Ah? Nah, sing kan, Bang. Saya malu ngomong, kok ngomong ini. Nah, dia orang lengar, jago, Pak. Tahu aja Prabanda orang nasi lengar. Maaf, punya Instagram. Ini kan ada jebol, sudah ada semeton kita serang sami. Dia ini ngeraran tiang, oh ya, ada acara sih gitu. Benar. Hubungin di dalam Instagram. Belah Instagram. Instagram. Ada Instagram? Okaliku. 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 Ada Facebook ah? Okaliku. Ada TikTok ah? Okaliku. Ada WeChat ah? Okaliku. Ini macam-macam WeChat, WeChat orang ini. Sing, sing tadi gitu. Lah, kok ngatur orang ayah di pura sing tadi gitu. Ngatur orang ayah. Sing tadi. Apa tuh suruh munyi ini ngatur orang ayah, bukan ada request tiga joget. Ada request tiga joget. Joget bumbung suling besi. Artinya? Joget buung beling sing. Betul, sulit kan ngatur orang ayah joget, sakit. Ayo, terus aja ngabuk. Ayo, nak bes malu, Ibe. Ayo, aja lagi semeton titiang sareng sami, sareng kayun ngatur orang ayah, joget, terus ngatur orang ayah. Woi, si malu, Ibu, Bu. Persiapan, Ibu. Ada, ada, gitu. Eh, sini mari ada banyak semeton tiga, ayo. Nah. Ayo, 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 ayo. Jadi tenang yang gangap-gangap, kuat juga. Nah, tarik nih. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Iya, ayo. Ini malu. Cang aku ini busan aku. Ini, ini, ini. Aduh. Urus malu gunanya sini, nah. Weh, ini macam-macam gunanya balik. Tiga, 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 tiga. Kena mutar cara aku potong. Jangan ngejang, bos, bos. Aduh. Ayo, mana? Nyeh. Coba mana? Sing ada. Lo, Ini macam-macam rebusan ini apa kalian nebak aja, Cang? Apa, apa? Masakan itu aku, Cang. Aduh, namanya ada, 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 ada. Masa saya ingat. Ada. Masa saya ingat. Namanya ada ya? Di Pandi. Ya, di Pandi. Kalau dari jelema di Pandi. Takon ya. Kalau dari jelema. Bok, ada bok. Majan gitu ya, waduh, kan. Gua kalau mikir apa mau geradang, mau geruduk. Sun kata geruduk. Pamekas ini mangkin napi mangkin Atu Agung. Madé Rai. Dong pirengan. Agi-agi Ratu Agung. Mangkin titiang lagi mila, mangkin pas Ratu terus, terus Ratu, Ratu. Ada apa yang nyala masa Ratu Agung, terus, terus, tapi ada makin baos Ratu Agung. Aduh. Aduh, né raga dini dija. Aduh, né raga dini. Ring sétra. Ring sétra. Ring sétra. Nah, mangkin Atu Agung pamit sarana ring sétra mriki. Jadi ini dari pamekasan ini, jadi cang, ini ada tugas maan pamit. Mangkin patut patah sareng titiang pamit mriki. Pamit sétra dini, oh, pamit apa? Pamit sedang wong. Pamit ke sarana sedang wong. Pamit ke sedang wong. Oke, banyak nawang don macam-macam sedang wong lu nak urip aja. Urip atua. Urip sedang wong lu doang. Oke, apa? Yén ada né manusa né musolah ané sing tengah-tengah, baik, ring sétra. Nah, ada raga jadi ngembé, kan suatu dharma, ada raga dini ngembé. Ah, patut sayuwakti Atu Agung. Di ada, ini ada nak celapat-celapat, cimpang-cimpang, ini jam ula. Jam ula. Jam ula, pokoknya sing dadi. Sing dadi. Nah. Jadi kita patut kawan Atu Agung mangkin, Jawatan sari-sari. Pas 88 ini dawan. Lagi di jawatan sari-sari, kata pakai deres. Ayo nih, kita jalan ayo. Lagi di jawatan sari-sari, kata bicara lagi, waduh, mesti terus-terus arah. Itu mulai. Masa gue CBS nggak mau serius gitu. Jiwa. Ini ponakan itu sama Bang Wayne dulu ini. Mau jangan. Wah, langsung memot. Oh. Pocokné liu nak mabalih sing ada. Luar biasa mula luwih. Ada nak kasih ke sono aja, kan? Bisa, sih. Dua. Sudah itu, yo, Ci, berarti. Eh, makepek nama gambar ciliké nenging itu. Iya, sudah itu lah gambar biar, biar sing ketemu ketua. Anaknya suka magambar lemah, lawannya magambar. Ya udah, kita tetap mau janji. Wéh, ci sing nawang sanggar apa né? Sanggar CBS. CBS. Chandra Buana. STB. Satu. Chandra Seminar Sari. Chandra Buat. Chandra. Lagi sekali. Nah, kenapa semua gitu? Tidak melayang. Ngayah cuma urip ngawang-ngawang. Ngayah? Iya. Ngayah? Iya. Ngayah. Mulai, wih. Sudah mulai. Oh, cengawang di. Ya, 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 mulai, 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 jangan, jangan. Calonarang sudah ngawang-ngawang ini. Ah, ini. Itu. Ini. Tipang. Benar. Gumi tempat. Kan saya sih di apa lah. Ya, sorry, sorry kan malu, sing lain telepon liak ini kan. Ci sing lain telepon liak maksudnya? Sing lain telepon liak. Dia jadi liak. Dia cenik kelasnya. Apa? Betara saya telepon. Ini maksudnya? Tidak ada apa betara. Iya. Ci? Ci. Tidak ada apa betara. Lain. Di ci. Cuman bisa tuh tapaan Betara tuh. Ci telepon, ci telepon tuh. Ci telepon kemudian. Iya. Yang paling ci telepon Tuhan. Maksudnya? Kebalian-balian lo mau tadi. Oh, ini tadi jok bumi, bumi bos lek yo. Beli apa mau bergaul jak balian beli. Itu cing awak-awak di bank nih, Ken. Itu nepuk Tuhan. Iya. Biasa tidak. Lo nepuk apa? Tuhan. Bidang cing dia. Iya, cing awak pasti cing pocong musuh burung cing awak. Silakan. Iya. Ini. Apa nih? Belum. Nah, coba nih, coba. Apa nih? Tuhan. Cik, itu filosofi sakit gedé kan? Ada Sing itu maksudnya motivasi. Maksudnya, benar, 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 benar. Ngerti ini maksudnya. Gelusan. Tuhan. Kamu ini sing ngerti. Ini tuh ada sing Tuhan, lihat. Sing bahasa aja gitu, Tuhan mula. Mula Tuhan, mula cik, cik. Mesti. Mula. Ini Tuhan. Baci, baci. Ini. Ini apa nih? Gelusan. Ini, baci, baci. Tuhan. Baci, baci. Ken. Ci. Ini apa nih? Gelusan. Eh. Itu benar semua. Kamu lah, jalan-jalan kene aja bicara di Betara. Kudu ya. Oh, kita sadar. Iya, iya. Iya, kita sadar ngenal, ngenal baru. Iya, ci, ini. Sama ya, ini. Ah. Nah, ini Nur Jahir, ya, nah. Nah, ini, ini, tuh, nah. Ingat, ingat dia, ya. Yang punya ruang cedane. Eh, ini lewat di sahabat di nomor tuh. Ini cuma medis, cuma medis. Ada orang. Ini liu pedang ada dane ya. Ini. Oh. Batur, batur itu maksudnya. Nah, itu cing ikan dini nih. Nah, ini. Nggih, Ida dané sareng sami, pamekas niki ring Pura Puseh Bak. Titiang matur ring ajeng Ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Né dinori ada pebalih bungut cang ada. Né mecil ape ada, niki wawan titiang malih pisan. Sira ja ten nyawis salam titiang, salam agama Hindu, salam pingit niki. Wawan titiang malih pisan niki. Ten nyawis salam titiang, timulih né pang madak tiang gelamang. Om Swastiastu. Bocil. Oh, beli itu né nurin baju batik tuh. Om Swastiastu. Iki lagi. Oh, né nurin, oh, né lain tuh. Ya, lagi dong, itu orang ini ngoyong. Om Swastiastu timpal di muka nang mecil ape jadi dori. Om Swastiastu. Iya, gelamang go angku. Yén cang gelamang go angku demen. Iya jelas demen. Iya, ini demen. Om Swastiastu dia masaut nya di mulih né nurin bajang-bajang, oyo. Om Swastiastu dia masaut ini nurin bajang-bajang di mulih né. Iya. Iya. Nurin bajang-bajang. Kan? Iya, nak dua. Iya, iya, nak dua nak ngerti aja dah. Iya. Mundur. Bisa ada di sini. Itu cuma selilit, si ada. Itu cik ikal, cik. Awang-awang gini. Né madané Désa Peng. Kan cuma ngejak Désa Peng. Iya. Mengejak ini maksudnya? Iya, iya. Yén kan uling Seronggo. Oh. Iki uling Tojan. Uling Tojan. Tojan. Tuh. Di Oto, di Ajan. Tojan. Ada cara gending nih. Iya. Babi, B A ba B I B. Oh, bisa jadi itu. Tojan. T O to jajan. T O to J A jan. Ini kijol kunci. J A N jan. Sabe. S A sabe ebeng. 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 Di bas lantang orange. Dia bas lantang, bas pendek orange. Bang sing nak, bang, ong, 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 sing nak. Ah, ya, bang, ong, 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 tok liu ang nih. Bang, ang apa sih, bang? Oh. Nah, ini lantang maksudnya orange. Tegalingah. Di ada apa? Kenyang, tip benci. Sekarang bisa ciru ada sana. Sapi. S A sa P I P. Kelinci. Oh, keliling cici. Oh, bapak kelinci ya. Maksudnya? Kelinci. Jo, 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 ada maksud P ya. Ya, ya, kelinci. Kelinci. Jon. Coba kelinci. Dia pisah nang bungut ya. Lén artiné itu. Iya. Perkenalkan, Pak Gede sareng sami. Nggih, perkenalkan, wasta titiang I Gede Johan. Ngéten, ada artiné. Artiné? J O H A N. J. J jadi. O. O orang. A. H harus. A. Anak. N. Netral. Johan. Jadi orang harus anak netral tanpa memilih-pilih siapapun. Jadi tepuk tangan tuh, Jon, Jon, Jon. Guling kan, Jon. Kuncinya ada aja. Cang dan cang kiul. Ya? Kiul. Kiul. Ada artinya? Ada artinya. Kiyeul. Kiyeul. Kinerja yang unggul artinya segala sesuatu yang saya lakukan pang niscaya berguna bagi orang lain. Itu. Wéh, aing bungut cia. Ini cocok. Yén ngorang adan padidi, yén Betara Hyang Guru, ci nyén orang ci Muspa, misalnya pang ci Muspul. Cang bisa gitu. Ini ci nyén adan juara. Adan cang, Deng. Nyén. Kipli. Kipli. Benar. Nyén. K I P L I. K I P L I. Ah. Nyén adan. Kipli. Ada di lemur. Iya, di lemur. Kipli, ada di cengkang jumah kan, Alek ada anu. Cici. Kipli ada di lemur. Cici, cici ada anu. Kuluk ca Robert ada. Robert. Yih, kuluk ci Robert, cicing ci Alek, cicing nawang. Iya. Pelak bébék cang Mary ada. Nawang. Ya. Mary. Meri ya, Mary. Iya. Karena bungut cang. Tulisannya kan Mary tulisannya. Bacaannya Meri. Dia tinggal pelak bébéknya. Ci. Iya, jang, jang, ci ubah-ubah dah, eh. Maksud dia urin, maksudnya ini. Tinggi baju kita urin. Coba konsep otak saya demoné. Ci sing ngerti, Do. Iya. Mary, Ija dulu kabasané Meri. Ija to panak bébék to badané meri. Iya, bébék meri. Mula ja ija panak bébék to meri, yang orang bojog yén. Yang bébék mau panak bojog, amahan meri cangé. Sing kéto maksudné. Sing. Maksud cangé, ija dija to panak bébék to meri adané. Meri. Yén panak cicing to kuluk adané. Kuluk. Yén panak sampi to godél adané. Godél. Ci orang Cibusan yén panak bojog to apa adané? Oh, apa adané? Oh, orang Cibusan ngerti, Ci? Ngerti. Oh, biar ngerti ya, besi pasti jadi sponsor otak ya. Mati. Mati mendik jadi. Ada cangé Kipli. Kipli ada artinya. Ada singkatnya. Kan? KIP Li. KIP Li. Nah, K. Kipli. Singkatnya ada kuat. Singkatnya K itu apa Kipli? K itu? Kipli. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. KIP Li. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Pang penuh arti ada situ sebenarnya. Ini dengan bicara rasa mingsa, idaman perempuan Bali, buku. Ih, jangan salah, Cik. Dini di bank nih, iman luhur liu deh. Cewek-cewek liu di bank. Cekek-cekek punya ini. Seken sing ngidang ngerayu nak bank besik. Seken, seken liu malah timpal ci SMA, SMP dini ci. Liu, liu. Tuh, buat ada cewek tuh, buat ci. Iya. Kacamata tuh, buat ci. Encung, encung, encung. Ini liu ngekak. Iya. Tukang petang sih kalau cewek. Sing nih seken-seken cagar ngenah. Iya. Ini di samping sekegong. Oh, salah. Cis. Duh, duh. Iya. Sing gampang lu, Cin. Iya. Aduh. Kan gong lah, duh, duh, Cin. Nah, sing kéngkén silih jepok. Ya, silih besik. Ini lah, nah, aduh. Nah, aku besik, oh, ya. Ini lagi nih, ya, sini aku udah tunangan. Ini lah, tunangan. Oh, pantas besik cocok. Adi, adi sing cocok. Sing cocok. Udah sing cocok, udah. Jangan orang itu terserah, jangan. Ayo, nah, dan itu, nah, dan. Sira wastane? Geta, Geta Lenan. Geta Lenan, Geta Gel. Ci seken ci bisa ngerayu, ci coba pok. Geta. Aw. Kasih puisi buat Geta. Oh, puisi cinta. Puisi. Geta punya TikTok? Punya? Punya. Nanti follow TikTok AA Yuda Kipli. Siapa tahu nanti bisa pesan buah ukir di sana. Apa? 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 Buah ukir. Ya, udah nanti pesan buah ukir, nah. Iya. Ci sing nawang nak kéto ngetren nak jadi toleh nak pajak-pajak nak gebok nak dini. Iya. Nak ngisi buah ukir, kéto nak ngajak ke seni budaya Bali sing cara rumah ci ya. Kéngkén. Entah pajak ini jadi Cipokari, kadang Cipanas Dalam petadane. Ci to sing nawang. Iya. Kenapa jenjang Pokari, Yakult gitu? Mapan jani liu banyak-banyak itu, apa namanya, ngaturan canang di kulkas. Kan dingin. Ah. Makanya cinta Pokari, apa tes Ida Betara? Apa hubungannya? Pang tes, pang luang yang di Pokari itu dilungsur cang kan tes pasang cang yang lungsur. Berarti ci sing ikhlas antur pantan. Adi sing ikhlas orang ci. Ngundang ci mengharapan lungsuran. Iya nak mula yang karaturan, pasti kan lungsur. Berarti sing ikhlas. Ijane sing ikhlas. Berarti ci mengharapkan lungsuran tuh. Ya nak tulus ikhlas, ci sing mengharapkan tuh. Sing Tulus ikhlas. Aturan tidak berharap untuk kembali itu madan tulus ikhlas. Benar kan? Berpikir sih ngatur kemu padi tunasi, sepalan kulkas atur kemu. Adi kulkas langsung Pokari dingin cing. Ah, iya Pokari dingin. Tapi gini, jangan berpikir coba besi. Iya. Jangan kan, jangan bangun lu pikir jangan. Apa dia jangan bangun? Atur dia apa tuh? Iya, jangan apa aturan Yakult, Pokari. Pokari. Isi Oreo. Si Oreo. Aw. Jangan bangun lu berpikir. Bang bangun lengket maksudnya. Jadi jero mangku berpikir ngadap. Lengket. Ya, pakulun paduka betara betari. Iki titiang aturaken larutan yang asli anda bandaknya. Niki dhuwur nika wénten Oreo diputer, dijilat, dicelupin. Di atasnya nika wénten Yakult yang sudah minum dua. Wah, pakulun paduka. Yang sudah minum dua. Mangku apa? Mau mantu saya tiang udah minum dua. Maksudnya tulus ikhlas lagi ngatur ya. Sing wak itu benar. Tulus ikhlas, benar tulus ikhlas. Tepuk cang mémén ci ngaturan banten. Sesari ini duang tali ikhlas. Aneh biasa nih. Ija nih ikhlas. Kalau sing ngerti konsep, ini mah. Sing ngerti konsep kéngkén maksudnya. Ini sing nawang patra puspa balang koyong, yogi bakti, prayasakti, dengan jalan apapun kau menyembahku, setangkai air, setitik buah, setitik air. Maka persembahkanlah dengan tulus, itu akan diterima dengan baktiku yang agung. Nah, jadi si kaki. Nah, tadi yang nunggu nang suara dia tadi. Ayo kita wawancara, ayo kita gawe kata suara, ayo kita sumantat, beri sesama kita. Mapan. Kéngkén? Mapan tan ada wong swasti anu lulus. Tawang cah kidung yang apa tuh? Apa? Bersih bujang, orang gitu. Iya. Kéngkén? Artinya itu, Bu. Yén ci ngaé karya, yén ci nangun gunang yadnya, da ci munyi kasar-kasar, ngaéna kuping sakit, da ci nyacan-nyacan anak, karena di bumi sing ada manusia lagi sempurna. Itu artinya. Aduh, asik, aduh. Bener, kawan kan itu, tapi ci sing sebanding betulnya. Mémén ci mapayas makalong, marandé ini. Mémén cang ada yang si buluk, si marandé. Ya, emang nanti Mas, misi selfie upload ke Facebook, tapi saling caranya doang tadi. Sing pedak itu emang guna mémén nonton kelemat petang ini, saling doang tadi. Foto cek ke Facebook, jadi saling sih benar rasanya. Sing ada ci post tadi. Datang ke sesari, post doang tadi. Nih, berarti yang tulus ikhlas doang. Setidaknya ci seimbang penampilan aja. Ini atur kita, baru kita tadi mau betul itu. Kéngkén? Oh. Ci aing ayah, ci. Saja, itu ci masalah atur. Ci ini siapa nih bermasalah? Ci, ngujang buah benah-benah ukir. Buah benah-benah, buah benah-benah ki ya, atur kéngkén? Iya, pernah ada di seni budaya Bali, di pang, ini nyuwun banten. Iya, nyuwun banten. Jangan kena. Ci orang, ci bagi promosi, bagi banten beli buah ukir, ci. Iya. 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 Ayo, ayo. Iya. Diana. Diana. Diam-diam dia membuatku terpesona. Sing Diana, ya, Cynthia. Cantiknya itu membuat saya tersia-sia. Apa tersia-sia? Sing? Agen. Awak, siapa namanya tadi ya? Wina ya? Apa? Wina ya? Deta, Deta. Siapa? Deta. Benar Wina namanya? Karena kamu Wina Adinda. Ada itu, kasih lagu Netra Jaya. Oke. Le, ingat lo duga sepidang, bintang. Ngajak tiang di lapan lumintang. Liu nang tarang, sudah ingat negak ningkan. Oh, bener, jadi ini benar, nak bener. Lo ingat lo duga sepidan, lo dadi jangger, beli ditu dadi kecas. Jalan jani menjanggeran, soriang kentu. Kita paplayanan tegas iraga nu jerih. Liang hatiné liang, maplayan ajak madinya melang gedé. Dot garing, genang di mamui, darah cara kuda, semu cara batu. Kabaran layungané jernih bukit kuda. Dot garing. Ini motor pipisan, ini motor pipisan, motor batu ke Gianyar, motor batu ke Gianyar. Ada motor kuat batu. Tutu batu aki, jani mulai jamané batu aki. Yén sing ngelah batu aki, sing koné keren lo, sing koné gaul lo, mai ja pakin beli kal ngosok batu, liliungan koleksi. Cinta si sombong-sombong, dadi anak sugih, kurang ning sing dadi silih. Nyir ke silih, Ci. Dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebab sing dadi tolih. Yéning tolih bukité uling joh, mula kedas alus tusing ada mlenak-mlenuk néné. Né mlajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing punya beli sing mulih. Ini tuh unik nih. Mlajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing punya beli sing mulih. Sing itu gini-gini bojog. Sing ngamah bojog. Cicingé bareng ngamah. Sing mlajah kebatinan, pelih agulikan. Yén sing punya pasti butuh, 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 cak. Yén sing stres pasti butuh, butuh. Sira uyang-uyangan, warung isi tanam-tanaman. Sira uyang-uyangan, warung isi tanam-tanaman. Sira uyang-uyangan, sing ngidang ngayah bulanan, ora tiang kesisipan di kawitan. Yang telah kawin, pasang tunangan melejit, ora tiang dong kecrat-kecrit. Ulian telat makan, asam lambung tiang menekan, yén suba menék jani kedeng pantunan. Ulian telat makan, cuma sing ada bahasa kan telat makan. Uli deh, laku anjing gede. Dia laku merayu kan itu. Nyah, gumi dini cap arang. Calon arang. Dengan ini maksudnya. Terus bangko kan. Dengan ini maksudnya. Ih, ci sing nawang. Iya. Nah, itu ini memarahkan gitu. Dini memarahkan di jagat Kesiman. Benar. Iring sapamargan dané Gusti Patih Gedé Lok. Sing ingalan kasép. Benar, alujan. Oh, wayah jamané. Wah, watangé mau ben tidur, ben bangun, ben tidur. Napa sing ingat kasép? Anda ini katakan. Ah. Tuhan, dipikir, Tuhan, dipikir, Tuhan, dipikir, Tuhan, dipikir. Ini. Iya, saya kenal masih ingat tunggal sekali. Ini mangké panitia niki sira ngambil mic niki, nggih. Ini mana nih kuning tuh pecah kerauhan ya. Ngawal-ngawal orang sing gelar kawan niki. Gelah-gelah. Ini begelah sesuatu sih Pak Tawang itu. Oh, tukang sound ini. Oh, nah. Apa tukang suwun? Sesuatu awak orang tukang sound. Sun sira tiang apa? Sing sesuwun mriki. Sesuwun sira niki. Ini andal-andal di jagat Kesiman, Pak Tawang. Sih, ini di jagat Kesiman. Sinampura, titiang sinampura. Ternyata tukang céngcéng penabuh. Ada tukang céngcéng orang Cina. Gini. Ini boy Gusti Gedé Lok, Pak Tawang sih. Cing awak-awak, Ci. Awak, Ci. Lagi li Ci, Ci, pocol, Ci, tuni. Terus, terus, terus. Udah, perlu cokor. Pang macing ni, pang bawa siapa medal gelar? Nggih. Aturan penonton tepuk tangan dulu. Tepuk tangan, tepuk tangan. Sekitar tepuk tangan tuh. Apa mawon gitu? Niki penonton kali ngajang Pomni. Bisa kan tepuk tangan gitu. Niki ini tadi. Ini. Akan kita makan ini. Nggih. Lang baca dari Thomas. Nah, ini dia sampun siap. Terus, terus, terus. Anak macan di hutan sunyi. Anak macan di hutan sunyi. Cakep. Jangan macam-macam, saya mau bernyanyi. Asik. Terus, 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 terus. Sampun Tawang ci filosofi né. Filosofi napi? Akar gelah kau ini tawang ci filosofi né. Napi né filosofi? Ini kaca. Nggih. Ini mata. Artinya? Kacamata. Nggih, nggih, sorry. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, melu, melu. Nggih, nggih, melu. Apa ini? Tawang, tawang sama apa? Filosofi né. Filosofi né. Ini kaca, ini mata. Oh, artinya? Filosofi né kaca. Sisi, sisi nanti kita aja masa aja. Ampun, ampun, pirang Ratu. Berarti ini namanya di bawah sampean. Sana, ada sana, ada sana. Sana. Oh, ya, tawang, nyong, nyong, Gus gelap, bro. Gus gelap, mati Gus ini. Siapa Gus? Ini Gus siapa, kan? Jadi ada rumah orang dia. Itu ada rumah, apa, tawang, ya, ada rumah, ya. Sing parangan saya napi, sira udah salah lagi. Kelas kan salah dia yang mundur. Aduh, ngambil mau itu. Bener, kayak orang di sana aja. Ci, awak ci, tuni nyilih pes, orang ci di sana, siapa sih, apa? Kita cuma nyilih pes, tapi yang di sana, kan nyilih pes ya, ci, kan? Yang di sana, kencang, yang di sana kencang lah. Tapi kan pes cang, dia. Tapi kencang di sana, woi, lah. Jangan kalah sana, oke. Adi ci, lah sana, kencang. Awak, awak, ci, orang. Oh, awak, ci, ci. Ini aja, awak. Ci, sing adi mah cici, dah, iya. Aduh, ini. Apa sih barang saya? Isi, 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 isi. Tiga, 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 tiga. Bisa cuma. Aja ungkul-ungkul sih, dasar. Awak-awak tuh orang ini. Tangan sih itu putar. Ini kan bahasa sini. Demi yang tinggi. Kan dijawab, kan? Awan, awan, awan. Demi yang tinggi, itu lebih penting. Masa, masa bungut ada orangnya? Yang mana, Pak? Ini ada tuh. Ini, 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 ini. Sandal sih berangkat kurus ini, ini. Siapa, cewek? Oi, oi, itu cewek, Cak. Udah, itu cewek, Cak. Ini, ini, ini. Aman, aman. Sandal cang sebenarnya masih hilang itu, cang. Sing tawang sih sandal gelang, sandal merek umum. Sandal kampret. Kampret, kampret, kampret. Apa maksud gelang? Kampret. Sini, ini kan. Ayo, kan, biar apa kalau mengigal? Igal. Igal, eh. Kecil aja, aja, biar mereka ini. Apa biar nih? Aduh. Cigak lu, kenapa nih, jangan nggak masih makin, lah. Nah, itu kan ada bagus, itu kelentang, yang dia bercici, ya, cari. Ini kawan, dia itu bagus. Cici, itu bagus. Lah, bagus, itu, Mas. Iya, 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 iya. Iya, laksana dulu. Ini Tuhan ini, ini. Kéngkén kan? Apa sari sabar senang suka. Kéngkén. Ah, tenang, tenang, tenang. Apa mikiran pantun? Saya luar biasa ngopi tiang. Cedang ulun, cedang ulun. Iya, ulun, baru tengah, berarti kajang siapa? Iya, nah, di tengah pasir, kata siapa? Iya, luar sekali sayang di luar. Wah, ada mau wibawa. Mau wibawa. Ya, ruruh kalau tengah katus patut, kajang siapa, Pak? Tengah katus patut. Di perempatan agung kita. Perempatan agung. Ruwet kios, bisa. Oh, catur buku, catur buku. Catur buku. Catur buku. Iya. Malam, malam, malam. Iya. Ya. Abi. Ada gue yang kayak gini ya, kalau lu nggak suka sama dada gue, ayo berantem kita ya. Gue nggak tahu, kayak gue dari Denpasar, ini gue dari orang. Keke jeneng kertoke, keke. Apa, ke? Tahu, ngerti maksud dah. Apa? Citani. Iya, ini. Iya. Iya, mari kanan swarga loka. Luar kanti Sang Hyang Indra linggih paduka cokor. Ayo kita mungkin di sini swarga. Wantah sayuwakti kawéntenan. Pada. Iya, yang itu. Iya, nanti bisa balik ke sekolah, gitu. Terus, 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 terus. Apa ya masalah dua? Tiap ada aku ngiring, dia ngiring sampun. Kan belah atau bawah sebelah. Ngiring, ngiring solah. Ngiring selama solah gitu. Ngiring. Nawang si saudara menang ngiring. Ngiring, ngiring. Yang ngiring ada jauh. Mau di belakang, menaruh pas mau balik, tinggal depan lah. Iya, iya, boleh nanti mau balik, ada langsung di mana? Berarti, coba bikin sama kita lagi. Boleh, sejak dulu. Berarti harus belakang. Harus belakang. Iya. Oke, ini jelas gitu. Oke. Oke, nah. Iya, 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 silit itu, guys. Itu pun. Iya, iya, ada mana bisa? Iya, iya. Kenapa lagi? Ini dua. Iya, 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 iya. Biar telah berpok, si barang. Iya, itu boleh, kan? Iya, iya. Terus, terus, terus. Kan itu yang nasional, itu sih. Sekarang apa itu? Sekarang ada tuh, salah kafe. Tadi ada. Macam langsat mesti. Sadar, kampring, tapi dia masih. Si masih belum. Yang lo. Betawang lah, Om Dipa sih, kemudian samping. Iya, itu Dipa kan orang-orang. Ini maksudnya orang-orang. Mobil, maksud kemudian pil, tulis juara kena, tulis besi, maksud yang ngeliting, apa gitu. Itu sih ngeliting lah, kan? Wah, dari mana dia? Di sini jam, di sini ngeliting, bro. Ibu niki, penyol di tiang iring linggih Palungguh Gusti. Kadi mangkin tangkil tiang sembah, kadi mangkin napi wénten bicara. Paman Kraton Mata Dewa. Bawas nira rungu jani. Paman, paman, cerakan gelah ngajak ketelu, paman. Gelah saja ngopi, ngopi paman, dina hanya bawas gelah, paman. Nara dian masa. Yang mangkin Dadiang pikayun dané Gusti Patih mapan dini lantas ada panjalan Semar. Ada né gelar ini di belakang. Ngiring sapamargan Prabu Kesuma. Waktu ngiring lantas sapamargan Ngurah Agung Kesuma. Ya, ide kewijaksanaan ide sing ada di sana. Sing ada nyaihan. Ini maksudnya. Ngurah sanang, ngurah pangan, asih pinatur sami. Mapan jani, aduh. Wénten mangkin pisaman goyang enten, napi sisi kami. Sayuwakti. Eh, belum. Ini lagu apa di sana? Ini atas nama Gusti Patih Mandelo. Jadi kalau ini siaran, lakar ngalih saking madan Senggawa. Nika nika. Pangandikan Ida Sang Prabu, ada sedang wong sing Oh, gitu, wénten Senggawa mangkin. Banten cucu, pemargi, banten ingkang santinang kuat. Yo, ampun, niki madan Senggawa, tapi niki Senggawa sebenar, benar ini. Yang pangandikan Ida Sang Prabu, nggih, wacana Senggawa. Apa tangan ngatasi melingkar. Oh, di halo, halo, halo. Di anak sepesenyum. Nah, oh, semua. Berbintang siap. Ratu dadi pacan. Dados Mahapatih, semua. Nah, jelema mati oleh ini. Demi pangkat. Iya. Demi pangkat, Bang. Iya, kaji. Iya. Iya, kaji, Bang. Iya, tuh. Ratu dados Mahapatih. Dia minimal dados. Ya. Nah, betul. Apa ya? Ya, Maha Solar. Hah? Masih apa sih? Yes, yes, yes. Aduh, becong matur nuwun. Tolong aja bencong. Ini sing awak, oh. Iya. Kalau ini, kenapa cang nawang ini béncong? Punya di WC itu belakang tuh. Iya. Bukan cicak ya. Cicak ya baru tuh. Kalau aja kayak gini cicak. Ini kursi ini cicak. Betul, kori. Béh, ulu-ulu nak WC, sing ada di pura di sana. Pasti ci ngimpi apa? Hah? Ulian pintu WC bolong ci ngimpi apa? Oh. Udah aja kita pasti di pengobatan cyber. Toleh, dah telah, banyak kena. Tonyo, wadah, tonyo. Udah paling banget ya, sana. Iya, iya, cara jaga jadwalnya, toleh, nak masih tunggu béngkot. Tunggu udah béngkot. Dia bungut dia lebar. Ini apa ya kurang nih? Iya, tapi iya, nanti saya. Iya, iya, iya. Ya, tuh, tuh, tuh. Nah, saya juga ada bisa. Iya. Iya, dalam saya di jam. Di jam. Di jalan-jalan. Ayo, Nenek. Cara aspal. Cara aspal. Nah, ini cara aspal. Nah. Iya, Nenek, Nenek. Di tengah-tengah cara trotoar. Cara trotoar. Nah. Ada sih. Cara tai cicing. Keras, keras, keras. Ini jangan lah gending. Iya. Sebilang beli poken bemo beli ingat ngajak ilo. Sebilang beli ketemu, tonyo beli ingat, taken ilo. Buane lantar, jalane berikan, uripe kang acara, urip lokal. Jenenge mau, mau bekodong, ade kalu mano bidan bencong. Bencong nyai teman esok ibu. Jelek, jelek doang nyai ne. Cai masih jelek. Dicang mara bagus. Ayo, nah, sudah, ayo, sudah. Apabila tiang ngepukin beli tiang ingat ada. Asik. Makan mana ya? Nah, nah, nah. Apabila tiang ngepukin beli, beli sibuk, bocok, bocok. Baca pok beli nage pendong. Bencong, bencong naik mau gitu. Baca pokin cara munyin toge. Bedek, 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 bambu. Masih pakai buang kan itu. Ada orang pikir, itu bunyi toge. Yen itu bunyi toge, bisa membunyi kata di toge. Iya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Itu bunyi kata lah. Dari namanya kita bertambah, jangan lu. Ngajar. Mumpung, mumpung raga dini ada lo wani. Hah? Begini nih, ya. Begini, ya. Ane begini aja di dia apa dah nih? Solo. Dia aja dua. Dua. Dia aja tilu. Trio. Dia aja empat. Dia aja lima. Yo, begini. Ini, ane begini cara jane itu kan luang ada nih. Ane cerita yatra itu. Ini, ini, ini. Nih, itu kira ada cerita yatra dulu. Ini ada cerita yatra. Tuh, nih. Ini ada cerita yatra. Nih. Orang mati daya. Orang mati daya, nanging tak ketara, memitra jak betara. Jadi itu anjing nih, lu orang itu. Wong awak ke memitra. Orang mati daya, mila mubar betara, nanging tangkil ngajak mitra. Nah, itu maksudnya. Memitra jak betara, bungut dia. Enak, oh, yang gitu. Bisa, bisa nih. Bisa, bisa. Dia nak beli pakai duit, kayak beli. Dia nak kan duit, apa nih? Nah, aku udah lihat, kan? Ya, bisa, bisa. Kesumat saya. Jatuh langsung, tadi muka lesu. Ini kampung hidup, kampung hidup. Oh, oh. Di depan beli, pulas buat seperti. Empuk, empuk, ya rasane. Mbak di jajane bunga orang beli. Lenyot, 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 sing kena buat ngorang. Beli bedik di Sukawati, ayang taluh mawana panci, adi geger nemu seksi, adi Gitu, gitu. Joko Tingkir ngumbah cawat. Ngumbah cawat. Joko Tingkir ngumbah cawat. Ngombe dawet, ngumbah cawat. Sing ngumbah cawat ya? Eh, sing ngumbah cawat tadi. Kalian di pidan ketemu jayat jadul kali di jalan. Oh, di jalan. Ketemu di jalan. Oh, ada nih gini, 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 kan? Gini, gini, gini. Iya. Kerbang cingkobai, kerbang cingkobai, di bukan, ayo, ayo, pinggir cikis, kong, cikis, cikis, ayo, ayo, pinggir cikis, kong, cikis, cikis. Ayo, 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 ayo. Joko Tingkir. Iya, Joko Tingkir, rumah cawat. Adi nginang buka kede sesasi, beli ngisi uli dori, ijek adi neno kotai. Ah, itu. Alias nganggo di TV, itu di Raja Batu, adi jadi nganggo isi. Buka sendok, pasti rame betul, pasti, adi ngatur apa ya? Atur apa ya? Kisi-kisi sing memunyi, para tolek doli kori, dengan hati cerma medi. Katok-katok, bayun balik nek jani, napa keli? Gimana sih? Katok-katok, bayun balik nek jani, napa keli? Li, li, lindong beli. Lindong beli, temu mai. Iki lakone beli. Alih joki ya. Wah. Wah. Ini malu banget. Iya, berapa depan, berapa depan. Iya. Pasti beli ini doyan ke bencong. Oh. Ini lo main lo, nah, lo main dua dan dua. Oh. Joko Tingkir. Be, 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 be. Jangan tangkap lu. Ada apa, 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 apa. Aduh, beli gumi hati. Yen kesampun apa suka dalam. Yen lalu apa buina. Ya ora pilih kita hanya mana. Suka kawan, kemudian Loh, sare, mencana bawa-bawa. Ada nasi murah-murah. Ya pasti takut kalah. Nanging beli, bilang saya ke, karena kopet sasaran lempung nyentut. Tiada satu barang beli. Tapi ini sing Kalau dari punya coba kamu jadi apa? Beli kal dadi dangap-dangap nih. Kabar nyelakap di bangka adik. Au, au. Au, au, dangap-dangap. Adik senya. Ada senya. Coba kau bencong. Senya. Nah, iya, iya. Iya, Beli kal dadi tukang kompone. Tukang kompone beli. Cengkokin kecirin ban seprintus. Sisi nawang. Iya. Pintilnya nak uus. Siap, bijane pintil nih. Iya, pintilnya cuma tebal-tebal. Eh, eh. Tadi apa nih bisa deh, mesti pakai tas kemarin apa dah? Bisa, Jo. Ini ungu ada, ini baju ini ungu, kulitnya bau. Eh, Pak, baju ungu. Ah, paling, paling ungu. Makaman masih ungu. Apa ungu, ungu, apa ungu? Tenang deh, cari. Matan mantri né mula katarak. Nyai mau baju putih. Ya. Ayo, ayo, ayo. Eh, lima salam. Baju masih salam. Kalung beli masih mawarna salam. Piring cenah beli karo idela. Eh, ayo, ayo. Joko Tingkir. Terus Joko Tingkir, terbang ciko boy. Eh, kalau yang kayak ada, ada, ada. Ini udah gitu. Udah pernah, udah pernah. Ini. Kau naik, udah kan tuh. Eh, aja, ada semua orang, ada semua orang. Bisa kena tahu. Di semua ada, ada. Apa aja? Curiga apa ini, Pak? Ini dunia kan aja mencari semua. Di semua ada tuh. Anak istri. Jegeg mula mapunyan di tengah lawang di sisi. Si batu si Buati. Saya kira rame. Saya tadi terus sana alamnya harus mau makan ini, pokoknya mau makan, mau saling isi. Aja. Ya, berani kenapa tidak beli di jam 4 ya, sebenarnya main celapa-celapa. Eh, kami nama yang lagu ini. Iya, nak iki rasa kita nak mikir dari. Media dari. Ya, media dari Dilan, Rayu. Oh, kamu itu dari. Iya, kenapa? Aku sudah kesini dengan cukup cemen. Kamu nanya, kamu nanya aku siapa? Aku bilang, aku sudah cemen. Kamu nanya. Joko Tingkir. Eh, seperti itu. Apa tadi? Nah, sing Gusti Gedé. Loh. Kalau angkat dadi mahkota. Sudah. Sudah sing kuangkung. Dari gua. Tuh, ya. Woi, kemudian ajak ko Samsudin main. Ya, ko Samsudin main. Awak ci ko Samsudin, sing awak ci Pak Lombe. Saya awak ini. Joko Tingkir nih, Joko Tingkir. Ini saya ingat, kawan. Ini kalau ada yang cerita, udah ada. Lain apa-apa. Ujang terang siko ada kan Kedari. Eh, aku tuh ngejek aku, ah. Eh, gimana, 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 gimana? Eh, orang Niman, orang Niman, tidak nggak bisa Niman ya. Kan Niman sudah cukup cepet. Cara-cara memati, ini ganteng, bagus. Oh, nggak bagus, niki. Oh. Siapa jadinya begitu? Ratu, lawan-lawan, aku tengah. Ah, sira beseng jero niki nak apa tujuan jero niki ngoyong di setra niki apa kalau aneh? Tapi itu, jangan pandai, takut ada, aku mau surat. Nggih, tuli-tuli. Gusti Madé Lor. Ingkang bagus, ah. Titiang mataken kén déwa. Sapa sira déwa niki wénten niki ring tengahan setra Gandamayu? Mataken kén mriki. Dados wastan titiang ngawuta sira déwa niki. Jak nikang atuh jak nikang, ha? Adi nak, napi karena lek, napi karena lek. Pang bagas kuning jero-jeroné ya papat dini ngenéna celepat-celepat di tengah setra. Ya, perkosaan di tengah jero ya papat nih yang tanggung jawab kita. Mangda niki Paurawa lawan. Mula loro anu wae. Maka ngarani rejek buke. Apa tinggal apa tinggal? Ini pada rejek buke. Ah, ini apa tinggal? Apa tinggal? Hah? Antiang karang beda karyanto prapta lawan rejek. Nah, prapta. Demi jabatan, demi jabatan, demi jabatan. Nah, karena komunikasi adalah hal yang baik. Maka komunikasi kan harus bisa. Cek kéngkén deh gisi-gisi, cek kéngkén deh gisi-gisi. Hah? Apa lagi orang, apa lagi ngatur dini? Hah? Ada di apa? Ada di apa tuh, yuk? Siapa? Apang déwa uluh ring cikan kalau. Ida sing dalam uluh sané masuk. Dah, mau. Halo, saudara, saudara. Aku, aku, Mawang Déwa, aku yang belum ngaran Déwa. Padahal benawang, tapi, aksi basa-basi langsung orang setakon itu punya basis sané ngelinter gedang itu sané logis itu setakon. Patut itu patut. Hei! Gusti Magelang salah satu. Manggilan warna ketelingan keluar keluar. Lamakane kita power ho, aku yajung ngaran sedawa. Sedah ngaku ngaran basi. Sedah ngaran basi. Basi ngaku ngaran basi. Ri sajeroning iraga dadi terus pemimpin, dadi samuran. Lan kena bener terus, baso, baso. Kewala anu mangku, mangku. Mangku ngaran. Angkih panjenengan tu pinaka jiwa pramana. Sira saja. Tuh, tinggal betul jiwa pramana. Yang dewa mai Gusti Madé Loka. Dewa ngluruh atmané. Kewala jelas. Anu mapatih sewu. Anu mapatih rasa sewu. Benar. Katakan doang itu kan gimana? Ayo saja kata. Mirip itu di jagat Kesiman aku patih siu, mirip ada dasa kali. Mai matiang lagi bukit. Menawa nyata ya kita tahu. Ini kami saya, kami saya. Kéngkén, kéngkén, bisa kéngkén. Kewala yang kami kita ini bersama di rumah. Mudi. Kéngkén hidup, mengerti, gua mengerti. Yang apa jadi ngoyong ini kalau mati. Ini lawan kalau mati aja jadi lawan ini. Mau mati kalau kamu. Ada waktu. Karena itu perasaan lu sih. Jangan pakai kesaktian, kenapa dia? Ada di jalan. Menawa yang kene kanan wicara. Anu wang urat matu atau matu. Apian sira ibu. Melayu ngelaraken batin kanan. Jak makejang ada sisia ada kok. Juara. Ayo titiang. Ngiring kang mémé suud ka salon, lon seman bong yo. Suud ka salon niki. Mau buruh nyuun batu yo. Wah, jak makejang, jak makejang. Gading-gading nasib pelayoman. Matur, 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 Nyai. Dah matur, matur, Nyai lo. Dah matur, matur, Nyai lo. Wah, umuan tekan di kanan, mretian kusudayu. Enak kuataken telingan jemaker. Dia tinggal gila, jadi ada pegawai jadi lo. Mapan di keraman ini, ini. Anu wang durat mangku, ai kelaman, kelaman. Luruhaken udah di kanan sedang. Mapan ada upatih uli kesimah. Ngelah, ya kalau sudah. Mangke perayaan itu. Melarakan mati makanan. Bujur pengerian. Di antara kita ada bersama. Saut, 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 saut. Sanggup sing? Wah. Wadah sirih kaini 500 bisa. Ring jangma tamu kalagan diupresin. Mangké lain aku ngalak nyurat ini kanang idep tupuresang. Berperayaan irung larakan katini kanang tutupan. Wong wak bajra teju pangastuti. Sira nirege tunggek beprayan nira nglaraken katini kanang puja pangreh. Ori pami sira-sira. Wong kolikum. Di Ngurah tempel, di Ngurah. Di Ngurah tempel. Bodoh ya. Iya. Apa juara? Penting kamera. Yuk. Ini, kerauh, kerauh, kan? Ini caranya. Ini caranya. Hujan, tiang hujan. Aduh. Itu lagu hujan gigis. Iya, gigis. Hah? Cuman dini gigis juga. Oh, bohong, bohong, bohong. Oh, bangké-bangké bawa langsung makan tuh ya di sini. Yang siaran langsung mungkin. Wih, sekian, po, bangké-bangké mau panas langsung. Aduh, kabel ini, kabel. Oh, kabel tuh, kabel. Itu kabel. Turun belum? Yo. Iya, Gus, hujan, lebar doang tuh, nah. BP hujan, gitu. Tumben kedengaran hujan ini. Depan bau hujan langsung. Iya, Gus, hujan. Eh, Bang. Apa sih, Ja? Apa sih, Ja? Menggambar lah. Apa terbuka kan?